Rasu. Blue. Pwer fan wanu, pwer fan wanu, pwe nikuranto fan wanu. Ngeni Kanchi meinisin, pokiten mi set mei, sipwe tingor ngenikemi, amonneta konik, amonneta numi konik. Kanchi, nolan emon. Great, great. Tumunu kana Joseph. Kanchi, Kanchi. Mi pwan wor ei tingor seni ach ena kuranto. Fokkun wanong nouch kana, ir mi ren junior kana pwe nittam. Ir wome. Nurse, Kangof, fangeta. Ika mi nom ren ach ei kuranto, pwan pwisin itete pou, pwisin ika nom ia. Iei, sa pwan nono ruanu. All leading now is green, followed by green. Another, yeah, it's red, then green, then red. Gray, red, blue. Green, green. Red, red. Gray, red. Sa pwengono, nampa 5 pwen. Ifa ena nampa? Iwe, ena green, this scarf, ina ena nampa, scarf, green, T-shirt mi green. An sipwong, ina ena gold. Wow! Green, green, white. Green, green, green. Oh. Green, green, ra tori tet, ruemon green, ra tori tet, nampa 1, nampa 2. Wow. Pwan nampa 3, pwan green chok. First green, second green. Third green, fourth gray. Nampa 4 gray. Nampa 5 red. Fifth red. Green, nampa 1 green, nampa 2 green, nampa 3 gray, nampa 4 red, nampa 5. Episi, monneta, iewan. So first chicken, third green. Pwereto ren ach ei tento, sipwe kapong fengen. Nengin, pwereto angei niffangom. At proceed ngeni starting line. Unumon seni eu team. Wewen, 15 kana repwe seiei. Pwenni koen fan wanu. Episi, episi gray. Siseni wonu kunu gray. Pwan episi blue, white, ra tonong. Iwe, esinesin ngeni pwan ach kana teams meinisin, mi wor annukun pwen. Ena annuk, iwe era, ika pun ewe nampa ewe a 0, ewe nampa 0. Iwe, officials ra tongeni aukatiw ewe ena pachero ika piriko. Ina annukun ach ena pwon. Kinisou. Iwe, ikkei nouch kewe nengin ra wet non ewe pwon fan wanu. Asa, era tawe. Green, red, blue, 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 red, green, red, red, green. Kansi. Awora, unumon me mesensu konik. Monnota 6 meter, annim, mwirin ei pwon fan wanu. A pwonnino fan unungat, nimu unusen. Ngeni teams meinisin, sipwe apasa ach kinisou. Ngeni echo kepina ren an aninis konik, ukukun nimen konik, ngeni ach ei urumot. Ewer, nge meinisin ekkewe team repwe un konik, ei team me 10, unuman. Upwe tingor ngeni nouch kewe kansi meinisin, oupwe angei 10, unumi konik. Ina unumach kana konik engon ren Katson, mi chok tumunu. Kinisou Katson. Eu team nge 10, unuman konik. Kinisou chapur ren aninis. Kansi, me kewe nengin rese wor, eto angei winner, faniten to. Ika rese pwan meni we, itani angei. Iwe, ekkana nampa 1, emon green, nampa 2, white, ina repwe ne pwonnono nampa 6. 6, white, acheni green. So white, green, blue, red. White, green, blue, red, red, blue, gray. Fisu, mi white me mi green, ra saingoni. So white, green, blue is the second. We'll see. We'll see. Okay, that's the first white. Second green. White, green. Then blue. White, green, blue. Pwan blue, pwan blue. Blue, blue. Yep. White, green, blue, blue, green. Wow. You got it all. Yeah. So first is the white. Hey, 60 meter, 60 meter. Nengin, nengin. Teteri ngeni ach starting line. So congratulations. Eight laps. Champion of the day. Ngeni ach kewe.